اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 10-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث العاشر, 10-гӀа долу хьадис. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрате дора хьадис, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла дийцина: إن الله تعالى طيب. Баккъала а лекха сийлахь волу АллахӀ цӀена ву, لا يقبل إلا طيبا, баккъала а цӀена дерг бен къобалдеш вац и АллахӀ. وإن الله تعالى, баккъала а лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, أمر المؤمنين, бусулбачу нахе омра дина, بما أمر به المرسلين, ша шен пайхамаршка омра даре терра. Ай, ша шен пайхамаршна омра ма-дарри, иштта а бусулба нахе омра дина АллахӀ Дала. فقال تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: يا أيها الرسل, хӀай шен элчанаш, كلوا من الطيبات, ша шуна делла долчух цӀенниг даа. Кхузахь طيبات бохучун луъург хӀун ду? Хьалал бохург ду. Ай, хьанал дерг даа, واعملوا صالحا, цӀена хила йолуш йолу, дика хила йолу Ӏамал е. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала шен элчанашка омра дина, кхунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аятехь АллахӀ Дала бусулба нахе омра дина. وقال تعالى, АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, كلوا من الطيبات ما رزقناكم, ша шуна делла долу рицкъанах хьанал дерг, цӀена дерг даа боху. ثم ذكر رجلا, цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, масална цхьа стаг хьахийра, цхьа стаг вийцира. يطيل السفر, и стаг бех некъ беш хилла, أشعث, хьирчина меш йолуш, أغبر, ченах вуьзна а волуш. يمد يديه إلى السماء, оцу стага шен ши куьг стигала хьалаайира, стигала хьалакховдийра цо шен ши куьг. يا رب، يا رب, хӀай сан Дела, хӀай сан Дела, элира стага. ومطعمه حرام, оцу стагана кхача буй, юург юй, иза хьарам яра. ومشربه حرام, оцу стага малуш йолу хӀума малар хьарам дара. وملبسه حرام, оцу стага тӀедугӀуш йолу духар хьарамниг дара. وغذي بالحرام, тӀаккха хьарам долчух кхиъна вара и стаг. فأنى يستجاب لذلك, ткъа и санначунна доӀан жоп муха лур ду? رواه مسلم. ХӀара хьадис Муслима дийцина. Цул тӀаьхьа хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, юьххьехь: إن الله تعالى طيب, элира-кх, баккъала а лекха сийлахь волу АллахӀ цӀена ву аьлла. И АллахӀ цӀена ву бохучохь лууш дерг хӀун ду аьлча, АллахӀ шеца там мел боцуш долу хӀуманах а, тӀаккха эшамашах а, тӀаккха оцу хӀуманах а цӀена ву бохург ду АллахӀ. Цул тӀаьхьа لا يقبل إلا طيبا, элира-кх хьадисехь. Иштта АллахӀ Дала цӀена дерг бен къобалдеш дац аьлла. Кхузахь лууш дерг хӀун ду, масалан, аьлча, масалан, дика дош хуьлийла иза, я дика Ӏамал хуьлийла иза, я цӀена даьккхина долуш долу сагӀа хуьлийла иза, иштта кхидӀа. Дика дош бохург ду, масалан, ахьа вон дош аьлча, тӀаккха Далла ца дезаш долу дош ахьа аьлча, АллахӀ Дала къобалдеш дац, муххале а АллахӀ оьгӀазвоьдуш ву. Амма ахьа дика дош аьлча, и АллахӀ Дала къобалдеш ду, дӀаяздеш ду хьуна дика ял. Цул тӀаьхьа дика Ӏамал элира-кх. Дика Ӏамал бохучохь лууш дерг хӀун ду аьлча, иза, масалан, ахьа Делан дуьхьа йина йолуш йолу Ӏамал юй, рияъ а йоцуш, нахана гайтархьама а йоцуш, цӀена дагара йина йолуш йолу Ӏамал, иза дика Ӏамал ю, иза АллахӀ Дала къобалъеш ю. Амма ахьа нахана гайтархьама, рияъна йина йолуш йолу Ӏамал, иза АллахӀ Дала къобалъеш яц. Цул тӀаьхьа цӀена даьккхина долу сагӀа. Масалан, и муха хир ду аьлча, хьанал болх бина, хьанал агӀо даьккхина долу даьхни, рицкъанах ахь даьккхина долу сагӀа дуй, иза АллахӀ Дала къобалдеш ду. Амма ахьа хьарамчу агӀор даьккхина долуш ду, муьлхха а хьарам болх лелийна, хьуна карадеана долуш рицкъанах ахь мел дукха сагӀа даьккхинехь а, иза АллахӀ Дала къобалдеш дац. Масалан, вай тахана хӀокху заманчохь къаьсттина гӀардаьлла ду, тӀаккха ставкаш еш ахча даккхар хуьлийла иза, я летташ ахча даккхар хуьлийла иза, мила хӀуъа кхин болх лелош а, хьарамчу агӀор даьккхина долуш долу ахча дуй, оцу ахчанах даьккхина долу сагӀа, и сагӀа мел дукха далахь а, и АллахӀ Дала къобалдеш дац. ХӀунда? Иза хьарам долун дела. И къобалдийриг ца хиларна далил хӀун ду аьлча, хьадисехь деана-кх вайн: «لا يقبل إلا طيبا», аьлла. АллахӀа цӀенниг бен къобалдеш вац аьлла. Цул тӀаьхьа хьадисехь АллахӀ Дала бусулба нахе омра дина ша-шен пайхамаршка омра дарах терра. ТӀаккха АллахӀ Дала пайхамаршна омра муха дина: хьанал дерг даа, тӀаккха цӀена дерг даа, шена дика хинна Ӏамал е аьлла. Омра дина, иштта АллахӀ Дала бусулба нахе дина омра: шена дика хинна йолуш Ӏамал е, хьанал долуш долу ша шуна делла долу рицкъанах тӀаккха даа а даа аьлла. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, хӀокху хьадисехь цхьа стаг хьахийра, масална хьахавира цо иза. ТӀаккха и стаг, хӀокху, цо хьахийна волуш, масала хьахийна волу стаг вуй, хӀокху масалехь вайна шиъ пайда бу. Хьалхара пайда хӀун бу? Иза доӀанна жоп луш долуш долу бахьанаш хьахий Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам. Цул тӀаьхьа доӀанна жоп ца луш долу бахьанаш хьахий вайна. Хьалхарниг доӀанна жоп луш долу бахьанаш хӀун ду аьлча, тӀаккха муьлхха а стага ша доӀа деш хан чохь шен ши куьг стигала хьалаайина хилар, тӀаккха стигала хьаладерзина хилар, и цхьаъ ду. ШолгӀаниг АллахӀ хьаставар, Деле кхайкхар, АллахӀан цӀе яккхарца хуьлийла иза: «Я АллахӀ, хӀай сан Дела, тӀаккха хӀай сан кхиош верг, хӀай къинхетаме верг, хӀай кхачаме верг», бохуш дуй, иштта кхидӀа АллахӀа шен сифаташца хьаставар хуьлийла иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа стаг новкъахь хилар. ТӀаккха и хӀун ду аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, кхечу хьадисехь билгалдина, некъахо вуй, новкъахь волу стаг вуй, цо дина доӀа юхатухуш дац, цуьнан доӀанна жоп луш ду аьлла. Иштта тишвелла, тӀаккха тиша бедарх хуьлийла иза, я бехвелла хуьлийла иза, тӀе ченаш хӀиттина. Иштта и санна долу бахьанаша, иштта хьолехь ахь дина долуш долу доӀа дуй, иза доӀанна жоп дала герга долу бахьанаш ду уьш. Амма цул тӀаьхьа доӀанна жоп ца дала долу, ца луш долу бахьанаш хӀун ду аьлча, уьш, масалан, хьарам дерг дууш хилар, хьарам дерг молуш хилар, хьарам долу духар тӀедоьгӀна и лелош хилар, муьлхха а кепара хьарам агӀо лелош хилар, иза АллахӀ Дала доӀанна жоп ца луш долу бахьанаш ду уьш. ТӀаккха къеггина доӀанна жоп ца луш долу бахьанаш ду уьш. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, хьадисехь билгалдина: «فأنى يستجاب لذلك». Ткъа и санначунна доӀанна жоп муха лур ду аьлла. И бохург ду, и санначунна доӀанна жоп лур дац бохург ду иза. Хьарам дерг тӀедоьгӀна валахь иза, я хьарам дерг молуш, хьарам дерг лелош волу стагана дина долуш долу доӀанна жоп луш дац, нагахь санна стагехь, тӀаккха вай ма-аллара, доӀанна жоп луш долу бахьанаш дуй, уьш цуьнгахь вовшахкхетта далахь а, и хьарам дерг лелош хилар бахьана долуш, оцу стагана доӀанна жоп лур дац АллахӀ Дала. ТӀаккха кху тӀехь вай дерс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.